agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. A chàirdean còire, no a nàbaidhean còire. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu frogail an-diugh, agus dh'fhaodar gun do mhothaich sibh gun tug mi nàbaidhean oirbh, leis gur e nàbaidhean, neighbours, ceann còmhraidh a' phrògraim seo. Nàbaidhean. Agus tha an dearbh fhacal a tha sin gam thoirt gu seanfhacal a tha air leth freagarrach. Is ann an àm a' chruadaidh, it's in tough times, is ann an àm a' chruadaidh, a dh'aithnichear na càirdean. You know who your friends are. Is ann an àm a' chruadaidh a dh'aithnichear na càirdean. You can make great friends learning a language, and I'd thoroughly recommend joining one of the available classes. And you can find details about them all on our website. Ach an-dràsta, nach fhaic sinn dè na tha romhainn san ath leth-uair. We'll be describing where things are in relation to local landmarks. Ma thèid thu sìos an t-Sràid Chuan ri taobh a' bhùtha, chì thu eaglais bheag air do làimh chlì. Calum MacIlleathain finds himself in unfamiliar surroundings. And we'll be talking about those who live close to us, ar nàbaidhean. Tha caraid òg le baby air gluasad a-steach dhan flat os ar cionn. Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri tè a tha air tilleadh chun na Gàidhlig às dèidh bliadhnaichean gun cus ùidh sa chànan. Seòna NicCuinn. Nise, Seòna, mus tòisich sinn a' cabadaich, tha beagan fiosrachaidh agam an seo mu do dheidhinn. 'S ann à Inbhir Nis a tha thu bho thùs, ach tha thu a-nis a' fuireach ann an Druim na Drochaide. Tha ceathrar cloinne agad, agus choisinn thu Aigil an Airgid a' Chomainn Ghàidhealaich. Agus meal-do-naidheachd air sin. Tapadh leibh. Ach an inns thu dhomh beagan mun Ghàidhlig a bha agad nad dhachaigh nuair a bha thu ag èirigh suas? Well, nuair a bha mi òg, cha robh sinn a' bruidhinn Gàidhlig aig an taigh. Bha Gàidhlig aig m' athair, tha esan às na Hearadh, agus tha m' athair às Glaschu san Eilean Sgitheanach, ach cha robh confidence aice nuair a bha ise a' bruidhinn Gàidhlig. Agus bha sinn a' dol gu na h-eileanan airson làithean-saora còmhla ri mo sheanmhairean, agus bha iadsan a' bruidhinn Gàidhlig riumsa, ach aig an taigh cha robh sinn a' bruidhinn mar as trice anns a' Ghàidhlig. Agus carson a bha thu a' smaoineachadh nach robh iad a' bruidhinn Gàidhlig riut? Chan eil fhios agam, sheinn Mam anns a' Ghàidhlig, agus bha i a' tuigsinn còmhradh anns a' Ghàidhlig, ach cha robh dìreach coltach rium fhìn, chan eil confidence nuair a bha thu a' bruidhinn. 'S dòcha cuideachd, bha mi fhìn dhà no trì bliadhnaichean ro shean airson a' tòiseachadh an sgoil Gàidhlig aig Central ann an Inbhir Nis. Agus carson a thill thu dhan a' Ghàidhlig nas fhaide air adhart nad bheatha? Bha ùidh gu mòr agam ann an Gàidhlig agus mo chultar is, you know, the cànan, agus bha e gu math cudromach airson mo chlann a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Tha Lachaidh, mo bhalach beag, tha esan aig Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Agus bha sgoil dachaigh ann, so, agus cha robh mi fhìn a' tuigsinn gu mòr, agus nuair a bha mi ga chuideachadh. So, bha mi dìreach, feumaidh mi, feumaidh mi, feumaidh mi a' cur ceart sin agus thòisich mi a-rithist ag ionnsachadh Gàidhlig. So. Sin uabhasach math, math fhèin. Agus ciamar a tha thu a' cleachdadh do Ghàidhlig ma-thà nad bheatha làitheil? So, tha mi a' cleachdadh Gàidhlig aig m' obair, tha mi a' dèanamh clachan-uaighe, so bidh mi uabhasach draghail, you know, dragh orm, a bheil mi a' sgrìobhadh sin ceart air an clach, agus bidh mi a' bruidhinn ri daoine mar as trice cuideachd air a' fòn, agus tha sin laghach. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile neach-ionnsachaidh a th' againn an seo air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann as fheàrr leat? Chan eil thu tuilleadh na sean is airson ionnsachadh fhathast. You're never too old to learn. Agus tha thu ceart, glè cheart leis a sin. Uill, tapadh leat gu mòr, Shona, agus cluinnidh sinn barrachd bho Shona an ceann goirid nuair a bhios i air ais còmhla rium. Ach a-nise, tha a thìde againn beagan a bharrachd Gàidhlig a bhruidhinn. Let's start by getting our bearings and talking about where things may be in your nàbachd, in your neighbourhood. Nàbachd. We know that the word ceann translates as head, but in the context of this programme, it actually means the end. So, ceann an rathaid is the end of the road. Ceann an rathaid. And remember that in Gaelic we don't put the at the start of the phrase. It's just ceann an rathaid. If you wanted to explain that something is further up the road, tha e shuas an rathad, up the road, shuas an rathad. Whereas, shìos an rathad is down the road, shìos an rathad. And this works equally well for streets, sràidean. Shuas an t-sràid is up the street. Shuas an t-sràid. Agus shìos an t-sràid is down the street. Shìos an t-sràid. If you want to say that something is at the upper end of the street, it's aig ceann shuas na sràide. Ceann shuas na sràide. And if it's at the lower end of the street, it would be at ceann shìos na sràide. Ceann shìos na sràide. You can also use làmh to give directions. To say something is on the left-hand side, it's air do làimh chlì. Air do làimh chlì. And if it's on the right-hand side, tha e air do làimh dheis. Air do làimh dheis. Air do làimh chlì agus air do làimh dheis. Now, we've used some compound prepositions before on SpeakGaelic. They comprise a preposition and a noun, and usually cause the following noun to be in the genitive or possessive case. Let's look at some of them, which can be used to say where something is. Ri and taobh is beside. Ri taobh. If something is beside the church, and remember, eaglais is feminine, it's ri taobh na h-eaglaise. Beside the church. Ri taobh na h-eaglaise. To indicate that something is opposite, we use mu and choinneamh. Mu choinneamh. If something is opposite the school, it's mu choinneamh na sgoile. Opposite the school. Mu choinneamh na sgoile. To say that something is in front of, we use air and beulaibh. In front of. Air beulaibh. To say something is in front of the building, and since the word togalach is masculine, putting them together gives us air beulaibh an togalaich. Air beulaibh an togalaich. Nach tig sinn a chèilidh air Pàdraig agus Rona a-nise, gus am faigh sinn a-mach cò mu dheidhinn a tha iadsan a' bruidhinn. Tapadh leat airson na tì, Rona. Dhìochuimhnich mi gum biodh Eda a' dol gu còisir a-nochd. Tha mo cheann na bhrochan le obair na colaiste. 'S e do bheatha. Chan eil mi fhìn cinnteach càit a bheil Sophie a-nochd. Càit am bi a' chòisir seo a' coinneachadh? Bidh iad a' coinneachadh uair san t-seachdain ann an talla eaglaise. Chan eil e ro fhada air falbh. Chan eil mi buileach eòlach air an sgìre fhathast. A bheil thu eòlach air a' bhùth bheag aig ceann shuas na sràide? 'S mi a tha, gu h-àraidh nuair nach bi bainne air fhàgail. Tha an luchd-obrach glè chàirdeil. Uill, ma thèid thu sìos an t-sràid chumhang ri taobh a' bhùtha, mu 500 meatair, chì thu eaglais bheag air do làimh chlì. An e sin an eaglais gum bi Eda a' dol? Sin i. Uill, tha talla na h-eaglaise air cùl an togalaich fhèin. B' àbhaist dhan chòisir coinneachadh ann an sgoil, air taobh thall na h-aibhne. Bidh talla na h-eaglaise gu math freagarrach airson Eda. Bidh caraid a tha a' fuireach aig ceann shìos na sràide a' dol ann còmhla rithe. An do choinnich thu fhèin is Sophie ri na nàbaidhean eile sa chlobhsa? Tha sinn dìreach air hello a ràdh ri cuid, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil nàbachd gu math còir anns a' chlobhsa seo. Sin a bhios Etta ag ràdh cuideachd. Tha caraid òg le baby air gluasad a-steach dhan flat os ar cionn. Chunnaic mi iad sa mhadainn. Bha an dithis aca a' coimhead gu math sgìth ach bha coltas càirdeil orra, an seòrsa dhaoine a dh'iarradh tu mar nàbaidhean. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil am baby a' cadal gu math. Bidh mi ga chluinntinn a' caoineadh. Am bi an rànaich agad dragh ort fhèin agus air Sophie? Cha bhi ormsa co-dhiù. Bidh mi a' cur iad seo nam chluasan. An clobhsa agaibh glan cuideachd? Tha e cho glan. Tha an staidhre ga glanadh aon uair sa chola-deug, tha na bionaichean gan togail aon uair san t-seachdain agus tha am feur ga ghearradh aon uair sa mhìos. Tha Etta air a bhith cho cuideachail, a' dèanamh cinnteach gu bheil fios againn air a h-uile càil. Tha e air a dhòigh gu bheil na nàbaidhean aice glic agus modhail, agus deònach a bhith a' cabadaich ann an Gàidhlig. Ciamar a chaidh dhuibh? An do thuig sibh a' mhòr-chuid den chòmhradh? Rona is still getting to know her new nàbachd, and we heard Patrick describing where the church hall was, bhon bhùth. Aig ceann shuas na sràide, at the top or far end of the street. Aig ceann shuas na sràide. He went on to explain that it was sìos an t-sràid chumhang, down the narrow street. Sìos an t-sràid chumhang. The street that was beside the shop. Ri taobh a' bhùtha. Ri taobh a' bhùtha. About 500 metres from the shop, there was a church, which was air do làimh chlì, on your left-hand side, air do làimh chlì. Finally, the church hall was air cùl an togalaich, at the back of the building, air cùl an togalaich. And you may have worked out that air cùl is another one of our compound prepositions. Nach èist sinn a-rithist ri beagan den chòmhradh ud eadar Rona agus Patrick. A bheil thu eòlach air a' bhùth bheag aig ceann shuas na sràide? 'S mi a tha, gu h-àraidh nuair nach bi bainne air fhàgail. Tha an luchd-obrach glè chàirdeil. Uill, ma thèid thu sìos an t-sràid chumhang ri taobh a' bhùtha, mu 500 meatair, chì thu eaglais bheag air do làimh chlì. An e sin an eaglais gum bi Etta a' dol? Sin i. Uill, tha talla na h-eaglaise air cùl an togalaich fhèin. B' àbhaist dhan chòisir coinneachadh ann an sgoil, air taobh thall na h-aibhne. Bidh talla na h-eaglaise gu math freagarrach airson Etta. Nise, tha làn-thìde againn a dhol ann an cuideachd an nàbaidh telebhisean agam fhìn, Calum MacIlleathain. Agus an turas seo, tha coltach gu bheil e air a dhol dhachaigh. He's gone home. Ach saoil am bi fàilte bhlàth chridheil a' feitheamh air. Inbhir Nis, Inbhir Sneacaidh, mar a bhios aig muinntir an àite fhèin air. Baile m' àraich, the city in which I was brought up. Baile m' àraich, agus prìomh bhaile na Gàidhealtachd, the capital of the Highlands. Prìomh bhaile na Gàidhealtachd. Agus mo dhachaigh fhèin airson iomadh bliadhna. 'S e baile mòr a th' ann, ach baile mòr a tha beag, ma tha sibh gam thuigsinn. Bha e air ainmeachadh mar am baile mòr as motha a bha a' fàs ann an Alba aig toiseach na linne seo, at the beginning of this century, aig toiseach na linne seo. As cities go, it is small, but nice things come in small packages. No rudeigin mar sin. Nise, tha nàdar nan Gàidheal coltach rium fhìn. Socair, dòigheil, glè ainneamh-feargach, very rarely angered, glè ainneamh-feargach. Agus mar as trice, bidh sinn a' faighinn air adhart le ar nàbaidhean. We generally get on with our neighbours. A' faighinn air adhart le ar nàbaidhean. Ach a bheil sin fìor airson baile mòr Gàidhealach? Is cinnteach gu bheil. Saoilidh mi gur e an t-adhbhar a tha Inbhir Nis cho dòigheil, 's e gu bheil tòrr dhaoine an seo a thàinig à coimhearsnachdan dùthchail, who came from rural communities, à coimhearsnachdan dùthchail. far a bheil thu cleachdte ri bhith faisg air do nàbaidh. Agus ma tha thu a' fuireach ann an coimhearsnachd bheag, chan eil fhios agad cuin a bhios feum agad air nàbaidh. When you'll need a neighbour. Cuin a bhios feum agad air nàbaidh. Ach, there's always an ach, isn't there? Tha togalach air falach an seo a tha coltach dìreach an aghaidh, very much against, or a building which kind of flies in the face of being neighbourly. Coltach dìreach an aghaidh sin. Togalach a tha dìomhair, secret, dìomhair, agus a riochdachadh linn nuair nach robh cuid de nàbaidhean idir rèidh, harmonious, rèidh. Seo e. An e Là na Còcaireachd a th' ann? April Fool's Day. Là na Còcaireachd? A bheil sibh a' tarraing asam? Pulling my leg, a' tarraing asam? They're always having a joke at my expense. Chan eil càil ann ach cnoc. Agus helicopter? Inntinneach ach neònach. A mound and a helicopter. Ah, faighnich mi dhan fhear sin. Gabh mo leisgeul. Ah, a Mhìcheil, a nàbaidh, 's tu fhèin a th' ann. Dè do chor? Cor math, taing. Cuimhnich mar a thuirt mi gur e baile mòr beag a th' ann an Inbhir Nis? Uill, 's e caraid teaghlaich, a family friend, caraid teaghlaich a th' ann am Mìcheal, agus 's ann le athair a tha an t-àite iongantach seo. So, full disclosure, this amazing place belongs to a family friend, Mìcheal's dad, Iain. Uill, a Mhìcheil, innis dhomh tuilleadh mun àite seo. So chaidh an togalach seo a thogail ann an 1939. Bha e air a chleachdadh tron Dàrna Cogadh, far an robh an àite air a dhìon an aghaidh ionnsaigh niùclasach, bith-eòlach agus ceimigeach. Agus cia mheud neach a bhiodh a' fuireach anns an togalach aig an aon àm? Anns an togalach bhiodh ceithir neach a' fuireach agus ag obair, 20 ag obair agus 20 a' cadal. Ciamar a chaidh an seòmar seo a chleachdadh? So 's e an seòmar blàir a tha seo. Seo far a bhiodh na boireannaich a' toirt fiosrachadh bho air fad Alba agus Sasainn, agus thionndaidh iad sin gu fiosrachadh a b' urrainn dha na buncaran eile a chleachdadh. Ciamar a thàinig am buncar dhan teaghlach agadsa, ma-thà? Ann an 2019, cheannaich m' athair e bhon chomhairle. Cho sìmplidh ri sin. Cho sìmplidh ri sin. Wow, iongantach. Tha an teaghlach an dùil fhosgladh mar thaigh-tasgaidh, ach faodaidh daoine tadhal air an-dràsta 's a-rithist air làithean sònraichte airson sùil a thoirt timcheall. Ach, a bheil fhios agad, a bunker isn't meant to be easy to get into, except golfing bunkers, which I find very easy to get into. Ach fàgaidh sinn sin gu latha eile. Inbhir Nis, abair àite. Maybe there is a darker side to the city, but the people here are so friendly and neighbourly. And remember, 's ann an àm a' chruadail a dh'aithnichear na càirdean. Ach tha mi air ais and slip into the local dialect. How are you doing? No bad yourself. Ach, you're seeing it. Thanks for asking. Aye, right enough. Aye. Cha dèan sinn a' chùis às aonais nàbaidhean. Joy, cùm thusa ort, a nàbaidh. Chan iarrainn nàbaidh no caraid nas fheàrr na thu fhèin, a Chaluim. Agus air SpeakGaelic, cha dèanainn-sa a' chùis às d' aonais. I'm going to be hard pushed to choose my favourite words and phrases from Calum's story about the bunker, but here are some of them. Coltach dìreach an aghaidh means very much against or very much the opposite. Coltach dìreach an aghaidh. We also heard him talking about April Fool's Day, the Gaelic for which is very apt. Là na Còcaireachd. Là na Còcaireachd. And on Là na Còcaireachd, if you think anyone is trying to catch you out, you could ask, A bheil thu a' tarraing asam? Are you pulling my leg? A' tarraing asam. Agus tha fadachd orm a-nise faicinn càit am bi Calum san ath phrògram. Tha na pìosan aige loma-làn abairtean is gnàthasan-cainnte, agus gheibh sibh an tuilleadh ionnsachaidh den t-seòrsa sin anns na podcastan againn air BBC Sounds. Feuch an èist sibh riutha, oir cuiridh iad ri ur n-ionnsachadh. Tha mi cho toilichte a-nis gu bheil Seòna air ais còmhla rium. Agus Shona, chunnaic sinn Calum an siud ann an Inbhir Nis a' tadhal air nàbaidhean. 'S ann à Inbhir Nis a tha thu fhèin, agus cha mhòr nach eil thu nad nàbaidh dhan a' bhuncair. An cuala tu riamh mu dheidhinn? Chuala, ach chan fhaca mi e riamh. Bha fence gu mòr timcheall air. Cha deach thu faisg air. Agus a bheil àite dìomhair no sònraichte ann an sgìre Inbhir Nis air am bi sibh a' tadhal? 'S e dìomhair a th' ann. Uill, tha mi a' fuireach ann an Druim an Drochaid agus 's e àite gu math àlainn, tha e faisg air Loch Nis. Tha mi faisg air Beann Meall Fuarbhonaidh, 's e coiseachd math a th' ann agus tha e faisg air Great Glen Way. Oh. So, tha e gu math, tha e uabhasach brèagha. Agus tha thusa an-dràsta an teis-meadhan taigh a thogail. Uill, thòisich sin dìreach an-dè. An-dè. So, tha na foundations a' tòiseachadh, so tha mi, oh, air mo dhòigh a-nis. Agus carson a bha thu ag iarraidh do thaigh fhèin a thogail? Uill, 's e àite no plot uabhasach brèagha, uabhasach mòr agus tha an sealladh uabhasach sgoinneil cuideachd. Tha sinn a' coimhead air Loch Mìgligh agus na beanntan ann an Gleann Afraig. So tha e gu math àlainn. Agus am bi nàbaidhean agaibh an sin? Bidh, ach suas agus sìos an rathad, so. Cha bhi iad faisg ort. No, cha bhi. Agus a bheil coimhearsnachd faisg ort, far a bheil thu? Coimhearsnachd, tha e gu math àlainn, tha mi gu math trang leis mo chlann, ach tha iad an sàs ann an iomain. Tha dithis ann an Glaschu, bidh iad a' cluich airson Glaschu Meadhan Earra-Ghàidheal, agus na dithis eile aig an taigh, tha iad a' cluich airson Gleann Urachdain. Uill, tapadh leat gu mòr, Shona, bha e na thlachd cluinntinn mun taigh agad agus mar a tha thu air tilleadh chun na Gàidhlig, agus gur math thèid leat leis a sin. Tapadh leat, Joy. And remember, you can find a subtitled version of today's programme on BBC Alba's YouTube channel to support you with your learning. Ach mus lean sinn oirnn leis an ionnsachadh, dè mu dheidhinn èisteachd a-rithist ri beagan den chòmhradh eadar Pàdraig agus Rona. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil nàbachd gu math còir anns a' chlobhsa seo. Sin a bhios Etta ag ràdh cuideachd. Tha caraid òg le baby air gluasad a-steach dhan flat os ar cionn. Chunnaic mi iad sa mhadainn. Bha an dithis aca a' coimhead gu math sgìth ach bha coltas càirdeil orra, an seòrsa dhaoine a dh'iarradh tu mar nàbaidhean. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil am baby a' cadal gu math. Bidh mi ga chluinntinn a' caoineadh. Am bi an rànaich agad dragh ort fhèin agus air Sophie? Cha bhi ormsa co-dhiù. Bidh mi a' cur iad seo nam chluasan. An clobhsa agaibh glan cuideachd? Tha e cho glan. Tha an staidhre ga glanadh aon uair sa chola-deug, tha na bionaichean gan togail aon uair san t-seachdain agus tha am feur ga ghearradh aon uair sa mhìos. Nuair a bhios sinn a' bruidhinn mu dheidhinn ar nàbaidhean, mar as trice, bidh sinn a' bruidhinn mu dhaoine a tha a' fuireach an t-ath dhoras dhuinn. Next door to us. An t-ath dhoras dhuinn. In this case, Rona is talking to Patrick about her and Sophie's neighbours. I think they're enjoying living there, as she told Patrick that it's very neighbourly. Gu bheil nàbachd gu math còir sa chlobhsa. It's a very neighbourly close. Nàbachd gu math còir. Etta is one of their neighbours, but there is also a caraid òg le baby, a young couple with a baby. Caraid òg le baby. Rona told Patrick that they were the kind of people a dh'iarradh tu mar nàbaidhean, that you'd want as neighbours. A dh'iarradh tu mar nàbaidhean. Rona also gave us three examples which show how well kept the flats are, all of which use the passive voice combined with ga for something being done. The stair is cleaned once a fortnight. Ga glanadh aon uair sa chola-deug. Ga glanadh. Tha na bionaichean gan togail. The bins are collected. Gan togail. And the grass is cut. Ga ghearradh aon uair sa mhìos. It's cut once a month. ga ghearradh aon uair sa mhìos. Abair nàbachd mhath. By now, you'll recognise a sentence like, "Tha mi gan cuideachadh." I'm helping them. When the object of the verbal noun, a' cuideachadh, is a pronoun, them, we need to bring it to the front in the form of gam, gad, gan, at them. Tha mi gan cuideachadh. For example, I was doing it. Bha mi ga dhèanamh. We can use the same structure in the passive sense of something being done. For example, I was being worn down by work. Bha mi gam shàrachadh le obair. Or, the dinner was being made. Bha an dìnnear ga dhèanamh. For this meaning of something being done, the possessive ga particle has to match the subject of the sentence. So, I was being, bha mi gam, you were being, bha thu gad. Linda was being, bha Linda ga. Linda was being trained. Bha Linda ga trèanadh. We were being followed. Bha sinn gar leantainn. Nach sinn a bha trang. In today's episode, we learnt some simple directions for where things may be in your nàbachd. The end of the road is ceann an rathaid. Ceann an rathaid. If you wanted to explain that something is further up the road, tha e shuas an rathad. Shuas an rathad. And if it's down the road, tha e shìos an rathad. Shìos an rathad. If something is on your left-hand side, it's air do làimh chlì. Air do làimh chlì. And if it's on your right-hand side, tha e air do làimh dheis. Air do làimh dheis. We also looked at some compound prepositions. Beside the church is ri taobh na h-eaglaise. Ri taobh na h-eaglaise. And if something is opposite the school, it's mu choinneamh na sgoile. Mu choinneamh na sgoile. Uill, a nàbaidhean, gu mì-fhortanach, sin e bhuamsa airson prògram eile. Bidh doras an stiùidio a-nis ga dhùnadh agus bidh mise a' dol dhachaigh. Ach ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh nàbachais, dè mu dheidhinn clas SpeakGaelic fheuchainn? Gheibh sibh fiosrachadh mu na clasaichean air an làraich-lìn againn. Bheir iad sin dhuibh cothroman bruidhinn ann an Gàidhlig. Agus 's dòcha gun dèan sibh caraid no dhà a bhios a cheart cho dèidheil air a' chànan 's a tha sibh fhèin. Siuthadaibh! Gus an coinnich sinn a-rithist, mar sin leibh an-dràsta.